Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumih, halaman 72. Paatasan. Wa yanbaghi, dan seyogianya, li talibil ilmi, bagi penuntut ilmu, alla yashtaghila, bahwa tidak bersibuk dia, bisyai'in akhara, dengan sesuatu yang lain, ghairil ilmi, selain ilmu. Dan sesuatu yang memfasilitasi atau membantu dalam mencapai ilmu itu. Misalnya kaya istirahat, perlu. Amun kada baistirahatan, kada masuk lagi pelajaran. Belajar haja lih. Ya, perlu istirahat. Makan minum jelas. Nang kaya olahraga perlu jua. Main bal tu perlu jua. Asal jangan sampai gara-gara selain itu ilmu tabangkalai. Jadi, apapun pekerjaan hendaknya selalu dikaitkan dengan ilmu. Aku ni olahraga sakira marefreshing utak. Nah, sakira utak tu segar. Nyaman aku bila belajar masuk, bila belajar paham, lalu olahraga, lalu istirahat, ya jua. Kaya guring tu parlu jua untuk napa tadi, menyegarkan utak. Sakira paham ilmu, masuk ilmu nang dipelajari. Tapi jangan jua talalu guring. Belajaran guring, salah am nitu tu. Samalaman sudah guring, kada puas kah guring? Urang bawirid handak guring jua, didiriakan tatap guring. Wala yu'ridu, dan tidak berpaling dia, anil fiqhi, daripada ilmu. Fikih itu maksudnya ilmu. Qala Muhammadun rahimahullahu ta'ala, berkata Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, salah seorang imam mazhab Hanafi. Inna sina'atana, sesungguhnya pekerjaan kami, yaitu ilmu, menuntut ilmu, maajar ilmu. Inna sina'atana hadhihi, sesungguhnya pekerjaan kami ini, yaitu menuntut ilmu. Menuntut ilmu tu belajar, maajar. Menuntut ilmu ni, jadi barataan di pesantren ni, karena pesantren ni adalah tempat ilmu, maka barataan ini adalah bagian daripada penuntut-penuntut ilmu. Barataan nang di sini nih, hendaknya kaya itu. Para santrinya penuntut ilmu, para guru-gurunya pun penuntut ilmu jua. Ujar Imam Muhammad bin Hasan Syaibani, "Inna sina'atana hadhihi," sesungguhnya pekerjaan kami ini, menuntut ilmu maksudnya, minal mahdi, dari buayan, ilal lahdi, sampai liang lahat. Sampai liang lahat. Faman arada, Maka barang siapa menghendaki, ayyatruka, bahwa dia meninggalkan, ilmana hadza, akan ilmu kami ini, sa'atan, sesaat. Barang siapa menghendaki, ayyatruka, bahwa dia meninggalkan, ilmana hadza, akan ilmu kami ini, sa'atan, sesaat. Falyatrukhus sa'atu, maka mudah-mudahan meninggalkan akan dia, as-sa'atu, oleh kehidupan. Sa'ah di sini maksudnya waktu hidup di dunia. Maksudnya mudahan inya mati. Diduakan sidin ini, mudahan inya mati. Nah, jadi disarah, falyatrukhuz zamanu bi alla yajri alaih bi mautih. Falyatrukhuz zamanu, maka mudah-mudahan meninggalkan akan dia oleh masa. Ya, sa'ah di sini ya masa, masa hidup, masa kehidupan. Nang kaya apa bila kada bemasa lagi, kada bezaman lagi? Bi alla yajriya, dengan bahwa tidak berjalan masa, tidak berjalan zaman, alaihi, atas itu orang. Kaya apa zaman kada berjalan lagi? Bimautihi, dengan kematian itu orang. Nah, ada di syarahnya tuh penjelasannya. Wa hadza, dan ini, ujar pensyarah, du'aun, merupakan doa, alaihi, atas orang nang maninggalakan menuntut ilmu. Mudahan lakas mati haja, jar sidin, bahasa kasarnya. Urang nang ampih manuntut ilmu didoaakan ulih Imam Muhammad bin Hasan, mudahan lakas mati haja sudah. Mengapa? Hidupnya sia-sia jua di dunia ni. Baiknya sudah dipilih Tuhan sebagai penuntut ilmu. Baiknya sudah dipilih Tuhan sebagai penuntut ilmu. Tinggalakannya. Hakun inya nang luntang-lantung di luar. Hakun inya nang bauyuh-uyuh di luar. Ada santri kahandakan ampih, jar nang mama, "Ikam bila ampih pada pesantren ikam manurih ai lagi." "Inggih, Ma ai," jar. Oh, tantangnya mamanya. "Bahuma ikam?" "Inggih, Ma ai." Pokoknya ditantangnya tarus, napa nang anu, dihakuninya tarus, asal ampih pada pesantren. Kada kawa bila urang sudah tatutup hati itu, jangankan paribasanya nang bila bahuma, manurih, paribasanya tajun ka sungai itu waninya. Paribasanya, apalagi nang jar nang mama, "Ikam bila ampih pesantren kukawinakan," magin lakas inya. Wa dakhala faqihun wa huwa Ibrahim ibnul Jarrahi ala Abi Yusufa ya'uduhu fi maradhi mautihi wa huwa yajudu bi nafsihi, wa huwa yajudu bi nafasihi. Wa dakhala faqihun, masuk seorang alim. Urang nang pakih ahli fikih tu urang alim, bahari tu bila urang pakih tu sabujur-bujur alim. Wa dakhala faqihun, masuk seorang alim. Wa huwa, itu faqih ngaran sidin Ibrahimu ibnul Jarrah. Masuk urang alim yang bernama Ibrahim ibnul Jarrah. Ala Abi Yusufa, atas Abi Yusuf. Ya'uduhu, mailangi Ibrahim bin Jarrah. Ya'udu, mailangi Ibrahim bin Jarrah, hu, akan Abi Yusuf, fi maradhi mautihi, pada sakit kematiannya. Pada sakit nang membawa kepada kematian Imam Abi Yusuf. Wa huwa, dan Imam Abi Yusuf waktu itu yajudu binafasihi. Bahasa kita yajud itu mahingak sudah, binafasihi, dengan napas sidin. Mahingak sudah, urang handak mati, mahingak sudah. Mahingak pang lagi mahingak. Ha. Mahingak. Tahu bahasa Indonesianya napa mahingak tak? Hah? Hah? Jurang bahasa Indonesia, itu bahasa kampung. Lain, lain mendesah lain. Ini mahingak sudah, handak mati sudah. Mahingak. Yajudu, mahingak sudah. Binafasihi, dengan napas sidin. Nafasihi, binafasihi. Paham lah mahingak, paham ya kalau mahingak. Bila kada paham berarti kami lain urang kampung, urang kota. Urang kota Jakarta kah? Faqala Abu Yusuf, maka berkata Abu Yusuf lahu, bagi Ibrahim bin Jarrah. Padahal Imam Abu Yusuf sudah mahingak nih. Napas sidin sudah turun naik sudah. Handak meninggal sudah. Jadi ujar Abu Yusuf lawan Ibrahim bin Jarrah, ramyul jimari, meluntar jamrah bagi urang nang naik haji. Ramyul jimari, meluntar jamrah. Urang nang naik haji tahu tu kena meluntar jamrah tu. Jamratul ula, jamratul wusta, jamratul aqabah. Mudahan kaina kita berataan naik haji berataan. Ramyul jimari, meluntar jamrah. Rakiban, batunggangan, artinya batunggangan unta. Afdalu, lebih afdalkah, am rajila, atau berjalan? Maluntar jamrah tu batunggangan kah nang lebih afdal atau bejalan kah? Maluntar jamrah ula, jamrah pertama, maluntar jamrah wusta nang kedua, maluntar jamrah aqabah, mana afdalnya? Bakandaraan kah, naik unta, atau bejalan kah? Handak mati membahas ilmu haja. Masya Allah, urang bahari tuh. Sehingga kematian tuh kada berasa ditarik roh tuh, karena lezatnya ilmu bagi urang bahari tuh luar biasa. Falam ya'rifil jawaba, maka tidak mengenal Ibrahim bin Jarrah al-jawaba, akan jawabannya. Ada, nah, pada tuan guru ganal nih datang. Kada tahu ja Ibrahim bin Jarrah. Faajaba binafsihi, maka menjawablah Abu Yusuf binafsihi, dengan dirinya sendiri, dengan dirinya sendiri. Artinya sidin saurang nang menjawab, sidin nang bertanya, urang nang ditakuni kada dapat, maka sidin saurang nang menjawab. Wa huwa, bermula dia, dia jawabannya, jawaban daripada Abu Yusuf, annar ramya masyian, bahwasanya melontar, masyian, hal keadaan berjalan, ahabbu, lebih disukai, fil awwalaini, pada dua yang pertama. Itu mun kawa, amun kawa maluntar Jamrah nang tiga itu, nya tiga lu tuh jamrah tuh, jamrah ula, jamrah wusta, jamrah aqabah. Itu mun kawa nang dua itu berjalan, nang katiga jamratul aqabah itu bakandaraan, amun kawa. Annar ramya, bahwasanya meluntar, masyian berjalan, ahabbu lebih disukai, fil awwalain pada dua yang pertama. Pada dua yang pertama. Nah, jadi artinya jamrah ula bejalan bagus. Jamrah wusta bagus bejalan jua. Nah, jamratul aqabah nang katiga itu bagusnya bakandaraan. Tapi wahini pinanya kada kawa lagi bakandaraan. Melihat manusia nang 3 juta, 4 juta nitu. Bakajalan nitu kaya apa handak. Nah, handak meninggal nang dibahas ilmu. Handak wafat nang dibahas ilmu. Allah, Allah. Mun saurang, amun kaya buhan kita, waktu belajaran nang dipandir dunia. Nah, nda paling kalu lah. Wa hakadha yanbaghi lil faqih, seyugianya bagi urang alim. Wa hakadha, dan seperti inilah. Wa hakadha, dan seperti inilah. Yanbaghi, seyugianya, lil faqih, bagi urang alim, ayyashtaghila, bahwa dia bersibuk, bihi, dengan ilmu, fi jami'i awqatihi, pada seluruh waktu-waktunya. Fahina idzin, maka ketika itulah, mun inya sibuk lawan ilmu haja, istirahat niatakan untuk ilmu, olahraga niatakan untuk ilmu, makan minum niatakan untuk ilmu, yajidu, dia akan mendapati, ladzatan azimatan, kelezatan yang besar. Wa qila, dikatakan urang, ru'iya Muhammadun fil manami, dilihat Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani nang tadi, fil manami, di dalam guring, ba'da wafatihi, sesudah wafat sidin. Imbah sidin meninggal, ada nang tamimpi batamu sidin. Faqila lahu, maka dikatakan bagi Imam Muhammad bin Hasan, "Kaifa kunta fi halin naz'i?" Bagaimana sampian ketika keadaan naza'? Pada ketika keadaan naza', naza' itu dicabut roh. Kaya apa sampian waktu dicabut roh? Sakit jua kah, jar sidin, jar nang bamimpi nih. Maka dicabut roh ni jelas sakit. Jelas sakit. Kita nang takuyak kulimbit haja padih, nang kulimbit luar tu. Dikibit kulimbit luar sakit, ini dicabut roh nang sudah menyatu dengan awak kita. Jelas sakit. Nah, tapi tinggal kita ni apakah pikiran kita ka sakitnya nitu kah atau di apa, dipalingakan Tuhan, dialihakan Tuhan pemikiran kita, fokus kita, sehingga kita kada lagi memikirakan sakit. Konsentrasi itu dialih. Ada nang konsentrasi ke surga, sehingga melihat keindahan surga, nya kada lagi tapikirakan sakit waktu dicabut roh. Nah, Imam Muhammad bin Hasan ketika sidin sudah wafat, ada urang tamimpi badapat sidin, ditakuni urang, "Kaifa kunta fi halin naz'i?" Bagaimana adalah sampian pada ketika naza', ketika dicabut roh? Faqala, maka berkata Imam Muhammad, "Kuntu muta'ammilan." Kuntu adalah aku, muta'ammilan, bapikir. Aku ni jar sidin mamikirakan, aku ni mamikirakan, fi mas'alatin, pada satu masalah, min masailil mukatabi, dari masalah-masalah budak mukatab. Budak mukatab tu budaknya, budak tu ada mukatab, ada ummu walad. Ngaran-ngaran budak tu, mukatab itu bagian daripada ngaran budak. Jadi, jar sidin, aku, jar sidin, waktu dicabut ruh ni nang kupikirakan masalah budak nini nah. Napa masalah budak? Ha? Budak tu, budak mukatab tu kaya ini, ujar patuanan, ikam bila membayar lawan diaku 10 juta, ikam merdeka. Berarti si budak tu ngarannya mukatab. Dijanji oleh patuanan, bila bayar sekian, ikam merdeka. Merdeka, ampih jadi budak. Nah, itu budak mukatab ngarannya dalam fikih. Nah, Imam Muhammad bin Hasan ni kira-kira sidin, artinya waktu handak mati itu sidin berpikir tentang budak mukatab, nang kan orangnya ahli fikih. Termasuk dalam ilmu fikih pembahasan masalah budak mukatab ini. Seorang budak dijanji oleh patuanan, bila ikam bayar sekian, ikam merdeka. Nah, sekarang Allah Ta'ala telah berjanji lawan kita hamba-hambanya. Kita ni budak, budaknya Allah. Kita ni adalah budak nang sebenarnya bagi Allah. Ya Allah. Nah, Allah Ta'ala berjanji, berjanji, bila kita beramal saleh, bila kita beriman, bila kita beramal saleh, Allah akan memerdekakan kita dari api neraka. Nah, itu. Itu nang dipikirakan sidin ja. Tawadunya sidin ja, anu sidin. Amun sawat manusia haja nih, manusia nih berjanji lawan budaknya, bila ikam sekian nah menjulungi diaku, artinya ikam berbuat baik lawan diaku, menjulungi duit 10 juta misalnya, ikam merdeka, lepas ikam, ampih jadi budak. Nih, apalagi Allah. Allah Ta'ala Tuhan. Dan Tuhan berjanji, bila kita ini baiman, bila kita ini baamal saleh, kita akan merdeka dari api neraka. Nah, itu nang dipikirakan sidin waktu handak mati. Akhirnya, falam asy'ur, maka tidak merasa aku, bi khuruji ruhi, dengan keluar ruhku. Kada sadar lagi aku daripada lezatnya memikirkan masalah ilmu nih. Maka aku kada merasa, falam asy'ur, maka tidak merasa aku, bi khuruji ruhi, dengan keluarnya ruhku. Wa qila, dikatakan orang, innahu qala fi akhiri umrihi, sesungguhnya Imam Muhammad bin Hasan, qala, mengata sidin, fi akhiri umrih, pada akhir umur sidin, syaghalani masailul mukatabi anil isti'dadi li hadzal yaum. Wa innama qala dzalika tawadhu'a. Ujar Imam Muhammad bin Hasan, syaghalani ay mana'ani, yaitu disyarah di dalam, syaghalani, menyibukkan akan aku, maksudnya mana'ani, mencegah akan aku, masailul mukatabi, masalah-masalah budak, anil isti'dadi, daripada mempersiapkan, lihadzal yaum, bagi ini hari kematian. Aku jar sidin kada kawa lagi, artinya besisiap mati. Nang tapikirakan aku ni masalah budak nini nah, nang dibahas dalam ilmu fikih ada budak. Jadi sidin, aku kada kapikiran lagi bebacaan nang lain-lain, Karena pikiranku masalah ilmu, pas jar sidin aku nang bebacaan lain-lain kada tapikirakan lagi. Karena ini pikiran masalah ilmu haja. Maka ilmu masalah budak ha pulang. Nah, nang kaya itu kaya apa Imam Muhammad bin Hasan? Nah, ujar pensyarah, ujar pengarang kitab ini, wa innama qala, hanya saja mengata Imam Muhammad bin Hasan, dzalika, akan yang demikian itu, nang kada sampat baamal lagi, kada sampat basiap-siap lagi untuk menghadapi hari kematian, karena tapikirakan masalah ilmu haja nih, masalah ilmu, masalah perbudakan nih. Itu sidin mengata seperti itu tawadu'an, tawadu haja, tawadu sidin. Kaya urang alim nih, maajar haja inya. Jadi jar urang alim, aku nih kada kaubar lagi bawirid, kada kaubar lagi babacaan, baamal, kada kaubar lagi baibadat, baibadat nang maksudnya sembahyang sekian ratus, apalagi baca Quran sekian juz sehari, apalagi salawat sekian puluh ribu sehari, kada kaubar lagi wahini. Napa? Maajar haja gawian lagi, malajari santri, malajari murid-murid, malajari jamaah. Jadi aku kada tapi kawa banyak lagi baamal, ujar si tuan guru nih. Bujurlah sidin nang kaya itu. Nah, bisa haja sidin tawadu haja. Bukan badusta, kada. Karena ukuran sidin lawan ukuran kita tu berbeda. Bagi kita, salawat 1000 sahari mungkin banyak. Bagi kita urang awam, salawat 1000 sahari mungkin banyak. Tapi ukuran sidin, salawat tu nang hanyar banyak bisa 10.000 sahari. Lalu ketika sidin sibuk maajar, hanya tabaca salawat 1000 seperti kita atau 2000, tabanyak pada kita sadikit, itu dianggap sidin sadikit. Ukuran kaya sidin sadikit. Sehingga sidin mangata, aku ni kada kaubar lagi baamal untuk manyiapakan sagan mati. Kanapa? Karena sibuk maajar haja. Nah, nitu. Aku kada kaubar lagi bazikir karena baamal haja, ujar si guru nih. Iih, nang artinya untuk ukuran sidin mungkin zikir nang 1000, 2000 nitu sadikit. Kaya Guru Sekumpul. Ujar guruku, Guru Sekumpul tu sahari zikir sidin tu 24.000 sahari, 24.000 sahari zikir sidin. Kan, kaya apa? Salawat 50.000 sahari, zikir 24.000, ya. Berarti dalam sajam itu 1000 berzikir, ya lah. Jadi 24 jam, 24.000. Nah, ukuran nang banyak nang kaya Guru Sekumpul tadi. Tapi karena kita ini memang si guru ini misalnya kada sekelas Guru Sekumpul, kada sehebat Guru Sekumpul, lalu sidin berzikir tu 1000 haja sehari. Nah, itu dianggap sedikit banar oleh sidin. Jadi si aku kada kaubar lagi berzikir nang banyak kaya Guru Sekumpul nitu. Mencegah akan aku berzikir untuk menyiapakan mati itu berzikir nang banyak. Walaupun sidin sebenarnya berzikir jua. Dan bagi kita urang awam, jumlah nang dibaca oleh si guru itu banyak menurut kita sudah. Itu harus dipahami nang kaya itu. Kalau menganggap, "Bah, guru ja, kada baamal ja." Disamaakan lawan saurang, disamaakan lawan kita. Kaya aku bahari betakun, bepandiran guru di Gampa tu. Ujar guru di Gampa, aku bahari jar sidin amalanku, bahari jar sidin aku amalanku, bahari amalanku jar sidin dalail khairat. Waktu nang bahari sidin kada sibuk nang kaya ini nih. Nang wahini kan maka di Barabai, di Balangan, nah, apalagi ke Banjar sidin majlis tu. Sibuk banar guru tu. Aku nang di Bungin ni haja asa berasa banar lapah. Ibarat baamal tu ada amaliah-amaliah tu jauh banar bakurang tuh. Mun guru nitu, guru sidin maka di Barabai, maka di Banjar, maka di Balangan. Jadi bahari jar sidin aku dalail itu sahatam sahari jar sidin. Wahini pang, wah, berarti guru kada maamalan ni dalail. Nah, hati-hati pahaman seperti itu. Bahari itu sahatam sahari. Wayahini pang bisa haja labih sahatam. Nah, bisa. Nah, dengan karamat sidin memacah awak, jadi haja urang saikung nang juuk-juuk, saikung di kamar haja. Urang-urang nang kaya itu tu ada kisah ai. Tapi ibarat nang bakurang jua bahari misalnya, bahari misalnya sahatam sahari, wahini misalnya sahizib sahari, kada papa ai jua. Karena nang digawi sidin itu alahan pada nang amal nang untuk pribadi sidin. Napa nang digawi sidin? Malajari umat. Umat begitu memerluakan kehadiran sidin. Jadi kehadiran sidin dengan sidin malajari umat ini afdal, lebih utama daripada sidin sekadar di kamar baibadat untuk diri sidin saurang. Tapi tatap urang baamal, tatap urang baibadat, tatap urang bawirid. Jangan dipaham kaya ini nah, ujar Imam Muhammad bin Hasan, "Syaghalani masailul mukatabi," menyibukkan akan aku masalah-masalah ilmu tentang perbudakan. Artinya masalah-masalah nang dalam ilmu nih, masalah-masalah dalam ilmu fikih, salah satunya ya masalah budak mukatab ini, menyibukkan akan aku masalah-masalah ilmu anil isti'dadi, daripada mempersiapkan lihadzal yaum, bagi ini kematian. Sehingga aku bawirid kurang pahaman kita. Berarti Imam Muhammad bin Hasan ini artinya kada bawirid untuk menghadapi kematian sidin, tapi berzikir lah untuk menyambut kedatangan hari kematian sidin. Nah, itu ujar musannif mambilaakan sidin, "Wa innama qala dzalika tawadu'a." Hanya saja mengata Imam Muhammad akan yang demikian itu tawadu'an, tawadu, karena tawadu haja sidin, karena tawadu. Kada mau pang sidin bapadah-padah, aku untuk menghadapi kematian ni aku Quran sekian hatam, zikir sekian puluh ribu, sembahyang sekian. Kada mau pang sidin bapadah nang kaya itu. Kemudian faslun fi waqti tahsil. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.